kuahnya ini nih sob, bikin seger banget wow ini inspirasi nih sob ya buat kalian yang mau jualan kayak gini oke okay banget jual aja nih satu ini 5000 ya udah untung gede Assalamualaikum sob kembali lagi di sobat dapur kali ini ada ide bisnis ya langsung aja kita buat yang pertama kita akan bikin dulu nih adonannya jadi di sini ada terigu kalian bisa gunain terigu apapun ya serbaguna atau terigu protein sedang kemudian kita masukkan air sedikit demi sedikit supaya tidak bergerindil-gerindil kita tuang semua airnya sampai habis jadi kalau di awalnya sedikit demi sedikit hasilnya tuh nggak bergerindil Selanjutnya kita masukin di sini ada garam, kaldu bubuk sedikit aja biar ada rasanya. Jangan lupa tambahkan satu butir telur ayam dan minyak goreng agar adonannya ini menjadi tidak mudah robek. Kita kocok sampai semuanya tercampur rata. Oke, selanjutnya donan ini kita istirahatkan selama 30 menit. Dua keping dihun jagung, siram dengan air mendidih. Tunggu sebentar sampai dia lunak. 3 siung bawang putih, geprek, dan kita potong rajang. Panaskan sedikit minyak tumis bawang putih yang sudah dirajang tunggu harum setelah harum masukkan bihun yang sudah direndam air panas tadi masukkan bumbu-bumbu ada garam, lada bubuk dan kaldu bubuk aduk-aduk sampai kecampur rata setelah tercampur rata angkat dan sisihkan adonan ini sudah diistirahatkan selama 30 menit dia lebih elastis kemudian panaskan sebentar wajannya setelah panas ambil satu centong tuang dan kita lebarkan dengan cara diputar-putar ini kalau wajahnya terlalu panas dia biasanya langsung kering dan nggak bisa diputar ya nah ini masih bisa diputar biarkan dia sampai lepas sendiri setelah dia bisa lepas sendiri ya ini udah bisa diangkat tinggal di Matikan dulu kompor, tuang seperti ini. Seperti ini, lakukan terus ya sampai habis seperti ini. Nah ini udah banyak, selanjutnya kita isi ya, ambil, kita letakkan di sini. Kemudian kita ambil, bihun, bihunnya. Kita taruh ini di pinggir dan memanjang, ya, supaya nanti jadinya panjang. Oke, seperti ini, kita tutup dulu sini, kemudian kita pinggirannya ditutup, begitu juga pinggiran sisi satunya, dan gulung. Ini cukup digulung aja. Oke, okay. seperti ini lakukan terus sampai habis. Kita sisihkan dulu. Nah ini dia sop yang udah jadi. Langsung digoreng. Ya minyaknya belum terlalu panas, nggak apa-apa. Tadi gak apa -apa. panas, kita goreng. Minyaknya nggak perlu banyak-banyak sop, nggak harus kerendam. Kita goreng yang penting sampai garing ya. Makin garing makin asoy. Jangan lupa untuk selalu dibalik-balik ya, Sob. Nah, kita goreng ini benar-benar -benar sampai garing. Oke, okay guys. Jadi, gorengnya wajib garing seperti ini ya. Supaya nanti dimakannya tuh kriuk-kriuk. Ini warnanya udah golden brown dan udah garing nih. Wow. Nah, ini kita tirisinya dalam keadaan berdiri ya. Biar dia minyaknya itu benar-benar turun. Lanjut kita bikin kuahnya. Sekarang kita akan bikin kuahnya. Jadi di sini kan ada asam jawa ya. Kita mau bikin air asamnya dulu. 50 gram asam jawa kita rendam dengan air panas. Sampai dia larut ya. Jadi sob, ini yang bikin enak yaitu kuahnya. Nah, kita akan bikin kuahnya nih ini ada gula merah ya tapi sebelum kita alusin gula merah kita mau alusin dulu kita kasih dulu garam ya sekitar setengah sendok teh bawang putih 3 siung bawang merah 2 siung dan cabe rawit ya cabe rawit hijau yang biasa buat gorengan itu kita halusin dulu ini semacam kita bikin tahu drop ya terus kita masukin juga gula jawa atau gula merah dua biji masukin air asam air asam ini udah larut ya kita saring aja jadi emang berkuah ya sob ya berkuah di sini wow kuah ini seger banget manis asam pedes Nah ini kita akan tuang nih sob Kita tuang sini sob Wow Kuahnya seger banget nih Sisa air asemnya kita masukin Karena ini yang seger banget ya Air asamnya Oh Oh kuahnya sob Mantap banget Nah penyajiannya seperti ini sob jadi ini risolnya kita gunting-gunting. Ini risolnya garing, Sob. Enak banget. Kita masukin ke sini. Ke gelas. Penyajiannya seperti tahu gejrot, ya, Sob. Jadi ini dipotong-potong. Seperti ini. Wow, ya lanjut kita kasih kuah yang seger ini nih kuahnya ini nih sob bikin seger banget wow yummy bakalan yang ngantuk nih bakalan melek lagi, bakalan seger ini inspirasi nih sob ya buat kalian yang mau jualan kayak gini oke okay banget jual aja nih satu ini 5000 ya udah untung gede ini dia jajanan yang bikin meremlek Cus langsung kita cobain Wow ini dia sob hmm, pedas ya mestinya nih langsung kita habok Bismillahirrahmanirrahim ini enaknya kita angkat aja deh Bismillah Hmm, dimakannya ya, seger dan ini ada garing-garingnya sensasi baru ya dibanding kita makan tahu gedrot hmm enak banget buahnya loh bisa seger banget jadi pengen seru diseruput hmm ah bikin mata melek lagi keren banget. Oke okay, sob ya pastiin dukung dengan like, comment, share dan subscribe. Sampai ketemu lagi di resep berikutnya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.